Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Къе 20 лагьай ноябрдиз чна чи репортаж тухузва чи райондин дагълух хуьрерикай сад тир Птит хуьряй. Малум тирвал, ина са йис вилик газдин линияр туна, хуьруьн агьалияр газ ахъай тавуна, ихьтин четинвилерик гъарикь хьанвай. Къе ина ахъагъунин гьерекатар кьиле фида. И кар ачухун патал иниз Махачкъаладин подрядный организациядай чи райондин эцигунринни архитектурадин отделдин начальник ва газовый конторадин са жерге пешекарар атанва. Ина газовый линияр подрядчикди вахкуда чи райондин газовый конторадик. Чна гьа кӀвалахдал гуьзчивал тухуда. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда зи ихтилатчи, суьгьбетчи язва Улугатакский хуьруьн поселенидин кьил Гьусейнбеков Гьабиб стха. Гьабиб стха, куь хуьруьн поселенидик шумуд хуьр акатнава ва и хуьрерикай газламишнавай хуьрер ва газ тун кӀанзавай хуьрер гьибур я? Чухсагъул, чухсагъул квез къе атай инал. Заз лугьуз кӀанзава, чи поселенидик, Улугатакский поселенидик акатзава ругуд хуьр. Ругуд хуьрекай исятда кьве хуьре гьукуматди ишотдай тунва, Гъетягъанни Сатар хуьре. Сатархуьт хуьре инвесторди, ада Амираслановар Лазерни, гьабуру чпин патай тунва, чухсагъул лугьуз кӀанзава гьабурузни. Къенин юкъуз чна къе кӀватӀ хьанвайди, атанва чаз Махачкъаладай мугьманарни, атанва чи районда архитектор главный. Къе телевидение, хуьруьн жемятарни кӀватӀ хьана, къенин юкъуз чун инал Птит хуьруьн жемятдиз газ гуз фадлай вил алай кӀвалах тир, шаз октябрь вацралай кьулухъ чун вил алаз акъвазмай кӀвалах тир. Къенин юкъуз гьа кӀвалах заз чиз вилик фенвай хьтинди я. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз и кӀвалах патахъай район руководстводиз. Гьабуру ада гуьрчивилик кваз и кӀвалах лап четинвилер фенатӀани, сарана чухсагъул гьабуруз. Чаз амазма кьве хуьр, Вини Къартасарни Агъа Къартасар. Вини Къартасрик подводящий тухвана уже са половина тухвана, половина амазма хуьруьн са паюнани тунва. За умуд кутазва, къведай и къвезвай 16 лагьай йисуз гьа хуьрерни гъиле кьада, Вини Къартасрикни куьтягьда, Агъа Къартасрикни тӀвар хъийида газ. А так чи патариз цӀинин чи килигай хъувурда, ина вад йисан йикъан за кӀвалахиз и чи пата Улугатакский сельский поселениеда са бязи дегишвилер хьанва, район руководстводи чӀехи внимание авазва чи патаз. Гьабуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи жемятдин патахъай, чи район, чи местный собраниедин патахъай, гьакӀни жуван патахъайни. Зани умуд кутазва, гьакӀ жуванни жемятдини мадни чӀехи куьмекар гуда чаз, чи руководстводи. Гьа рекьер патахъайни, чи жемятдиз ахьтин чӀехи кӀвалахар кӀанзавайди туш, чаз кӀанзавайди ина хьана рехъ хьун, газ хьун, экв хьун, яд хьун я. Амма чаз ахьтин кӀанзавай ахьтин чӀехи кӀвалахар авайди туш. Гьа кӀвалахар чи хуьре, и ругуд хуьрера акъатайда, чаз ахьтин чӀехи кӀвалахар и хуьрера авач. Гьабиб стха, къе чна вирида вил алаз акъвазнавай кӀвалах тир, но гьайиф хьи, къе газ ахъахиз алакьнач, гьадаз вичин себебарни авазва. Гьадаз себебарни авазва, инал чи, исятда инал алазва руководительни газовый идаради, гьадани чаз гаф ганва, чарар исятда хквез рекье ава, гьа чарар хтанмазни къведай гьафтеда даже вичи лугьузва, даже выходной юкъазни килиг тавуна вичи ахъайда лугьузва, и выходнойдиз агакьда, выходнойдиз агакьда, понедельник, вторник, Аллагьди гайитӀа, чна газ и хуьруьз, Птит хуьрел ахъайда. Иншаллагь. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин гьерекатар ахтармишиз атанва райондин газовый конторадин мастер Алисултанов Алисултан. Алисултан стха, куьне ахтармишна и кӀвалах, чаз куь пешекар яз куьне авунвай кӀвалахдиз къимет гана кӀанзава. Авунвай кӀвалах авайди лагьана кӀанда, подрядчикди хъсан зегьмет чӀугунва. Вири тухванвай линияр, стойкаяр, опораяр вичин дуьз къайдада аваз авунва. Качестводилай чун рази, шкафар, редукторар вири дуьз ава. Вири газ ахъагъуниз гьазурвал акунва, авазва. Гьа газ ахъагъунин гьерекат мус жедайвал, исятда чи фикирда авай тир, газ ахъайна ихьтин еке шадвилин мярекатар жедани, вучиз ятӀани и кӀвалах са тӀимил кьулухъ язва. Гила официально вичин структураяр Пятигорскидай разрешение кӀанзавалда. Гьа разрешение къачун патал Дербентда авай контордай чи чарар абур гьазурна, ракъурна Пятигорскидик. Чна умудзавайвал сад-вад йикъалди вини кьил газ ахъайда. Ахъайна кӀанда. Гьелбетда, има чи райондиз еке хуш хабар я, иллаки и хуьруьн агьалийриз шад жедай хабар я. Къуй чи халкьариз къулайвилер артух хьуй, квез сагъвилер гуй. За чиз куь гъиле мад гьа ихьтин кӀвалахар амазма. Авачни? Чи кӀвале, чи везифа, гъилевай кӀвалахар, и подрядчикди авуна линияр газдин, сдавать авур вахтунда, чна гьабуруз къуллугъ ийиз, обслуживаться, дуьз са къайдада аваз хуьн чи чӀехи везифа я ман, кьилин везифа гьам я. Чна ийида гьа кӀвалах халкьдиз, халкьдивайни еке тӀалабун я, газди хаталу шей я вуч, ишлемишдайла хозяйствода вичин вил алаз хьана кӀанда, техника безопасности в газовом хозяйстве соблюдать хьана кӀанда. Чпиз ишлемишдай сагъвал акурай газ ахъайла. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи передача чна гьазурнавайди я Птит хуьрелай ина газ ахъайгъунин, газдин линияр ахтармишунин кӀвалахар кьиле фена ва чи эхиримжи суьгьбетчини и хуьруьн поселенидин кьил мукьвара адал и хуьрерин кавхавал ихтибар кьуна, чна адаз и еке ихтибарвал рикӀин сидкьидай мубарак ийизва. Къуй, Гьабиб стха, вахъ генани еке агалкьунар хьуй.